Cocinar parece fácil, y lo es. Pero ahora imagina hacerlo sin 3 de los principales sentidos del ser humano. Vamos a hacer una receta el día de hoy, pero no va a ser fácil, no va a ser sencillo. Uno sin ver, otro sin escuchar y el último sin poder hablar. Según la receta toca mezclarla con la galleta, ¿no? Juntos intentarán preparar un postre de Oreo. La receta fácil. 2 libras y media. La ejecución, un desastre asegurado. ¡No! 3 cerebros, 6 manos, 0 coordinación. ¿Qué podría salir mal? Bueno, todo. La verdad. Este es un postre que si tienen la oportunidad de hacerlo, háganlo, pero solo una vez en la vida. Esto no es MasterChef, esto es sobrevivir a la cocina. Amigos, Muchachos, Parceros, ¿cómo están? Para el video de hoy traje aquí a 2 personas muy chéveres. Truji ya lo conocen, el Dumar es el nuevo en el canal que viene hoy a hacer este reto que vamos a hacer el día de hoy. ¿Cómo se siente hoy como nuevo en el canal, Dumar? emocionado. Se le nota la emoción. ¿Y Truji ya sabe lo que vamos a hacer? no, pero me lo imagino. Bueno, como pueden ver, acá tenemos muchas cosas, ollas, galletas, leche condensada, cosas así. Vamos a hacer una receta el día de hoy que la verdad va a gustar. Un postre vamos a hacer, pero no va a ser fácil, no va a ser sencillo. Vamos a tener un nivel de dificultad bastante alto porque uno de los 3 no va a poder ver, el otro no va a poder escuchar y el otro no va a poder hablar. Así que el nivel de dificultad va a estar bastante chévere, bastante bueno, bastante alto. De por sí hacer postres es complejo. Naturalmente hacer postres tiene ciencia. O sea, porque uno con los gramajes, o sea, que le corte, no sé. Las medidas es importante. ¿Duma ya había hecho postres antes? En el colegio vendía. Sí, vendía en el colegio. El emprendimiento. Bien, bien. Ellos saben. Pero si ¿usted mismo lo hacía? Sí. No, La mamá. ¿Quién lo hacía, su mamá? mi mamá, a veces una señora me ayudaba y así. ¡Odio ser pobre! ¡Lo odio! ¡Lo odio! Ah, bueno, ¿y tú ya había hecho postres? Sí. ¿Sí? ¿Solo? ¿O también o le ayudaban en el emprendimiento? No, con mi hermana. No, yo tenía un emprendimiento que se llama Sweet Cucumber, dulce de pepino. Ah, ¿sí? Vea, pues no lo sabía. Ahí dato en el canal bastante interesante. Bueno, ¿arrancamos o qué? Bueno, arranquemos. Bueno, señores, ¿Quién hace el sorteo? O sea, ¿autoriza con juegos? pregunta. ¿Cuáles de los 3 sentidos cree que se le puede dificultar más? Ver. ¿Ver? Sin ver no se siente bien. Sí, no. ¿Y usted? Sin hablar. ¿Sin hablar? O sea, yo creo que sin hablar es como uno de los sentidos más importantes para mí, el hablar. Bueno, yo la verdad creo que sin ver es complicado, ¿sí? De los que más se puede pasar es escuchar, creería yo. Pero poder verlo y hablarlo es diferente. Aparte, solo una persona de los 3 va a conocer la receta. La receta, producción la tiene aquí escrita en esta hojita y solo uno la va a conocer y es la persona ¿Quién? que no puede hablar. Es decir, ahí es donde la importancia de la comunicación va a estar muy fuerte. Acá tenemos los papelitos, producción los puso acá. Dumar de primeras. Ahí se cayó uno. Dumar de primeras, que es el invitado. Bueno, arranque, escoja uno. Listo. Truji. Y el mío que quedó. De últimas. ¿Listo? Bueno, vamos a abrir los 3 al mismo tiempo. No, metamos de tensión. No, Bueno, listo, no. Vamos a ver Dumar. Vamos a arrancar. Una. No, pues tiene que mostrarlo a la Muéstralo, lo muestra a la cámara, no lo muestre a nosotros. Dumar, destápelo y muéstrelo a la cámara, no lo vamos a ver todavía. Ahí va. Ya lo vimos. Ya se vio, el reflejo se alcanzó a ver, entonces. Bueno, listo. Voy yo. ¿Cómo se siente con ese? No, ese era. ¿Sí? Entre menos hable mejor. Truye, tome soy yo. Uy, no ir. Uy, me tocó el más difícil. Uy, no puede ser. No, este sí está complicado. Se acaba de complicar el video. Uy, se acaba de destruir esto. No. Bueno, entonces en ese orden de ideas, Dumar es el único que va a conocer la receta, ¿no? Pero entonces toca. Bueno, arranquemos. Se va cinta, ¿no? Dumar, la cinta. Para que no hable ni un poquito. Listo. Ahí ya nada. Ahora. Voy yo, que Truji, no soy. no ir. O sea, Dumar, porque Dumar me tiene que decir la receta a mí. Sí, Y yo le la digo a usted. sí. Usted me va enseñando como a dónde mover, qué hacer, qué poner. Usted tiene que estar desarrollado con el oído. Oído. Epa. Usted me tiene que hablar. Yo tengo que
sea, saber interpretar lo que Dumas me dice. es que es difícil porque Duman le tiene que... O sea, desde él empieza todo mal. Sí, desde él ya todo mal. Si ya usted, está no todo tiene, esto. si usted no tiene buena comunicación con las señas, desde ahí empieza todo Se mal. le está dificultando no hablar. Bueno, pongámoslo en el micrófono. Ya Y que la, nosotros... y la receta que hagamos es culpa de Dumas. Sí, O sea, partamos de ahí. Porque es el que inicia todo. listo. Para que la verdad que esos auriculares tienen Cancelación de ruido. Yo solo me imagino a Duman riéndose todo el video. Listo. Entonces, cojas sus auriculares y ya producción va a poner la música para que no escuchen. Y se siente extraño, marica. Para que todavía escucha. Pero muy poquito. Póngame belleza ahí. Póngale un bless, póngale un bless. No es lo que pedí, pero bien. Pero no grite, no grite. Si no escucha, No, ya no escucho casi. no escucha casi. Súbale otro poquito entonces. ¿Listo? Bien. Full. Bien. Listo, ahora yo no tengo que ver. Este video va a ser muy difícil hacerlo así, a lo bien. Desde usted inicia todo. Bueno, arranquemos ahora sí, señores. Duman, lea la receta. Ay, qué ¿Para dónde es? vocalice bien. Porque no que vocalice bien. Duman, la receta, lea la receta. Amén. Oiga, quítese. Bueno, eso. Truje, hágase acá. Ahorita yo resulto por aquí fuera de cámara. ¿Sí está entendiendo, Truji? 2. ¿Qué? ¿Cómo así? Bueno, espera. 2. 5. Ok, 5. Y van acá. Ah, ok. Se la pasa a Fernet. Fernet, tomen. Según la receta, 5 galletas. 5 galletas. ¿Una más? 6. 6. No, pues ya tienen las 6 acá. 2, 4, 5, O sea, 7. 6. 7 galletas. 7 paquetes de galletas. 7 paquetes. Pero hágase más para allá, Omar. 7 paquetes. 6, 7. ¿Y a dónde los echo? No, espere. ¿Acá? Espere, no, ahí no. Allá. En el extremo. A eso, ahí. ¿Este? Ahí esa es la de moler. ¿Escucho todas ahí? ¿Todas? ¿Sí? ¿Echo las 7 ahí? todas. No, pero allá. Ahí. Toca que eche poquito porque es muy chiquito. Ok. ¿Así o echo otra? Pero, ¿Otra? espere, no. De a una. ¿De a una? De a una. O sea, ya un paquete. Ese ya toca que lo licúe. ¿Sí? ¿Dónde está? ¿Ese toca que lo licúe? ¿Solo una galleta o un paquete? ¿Por ¿Un qué me paquete? grita? ¿Un paquete? ¿Una galleta? ¿Esta la tapa? Sí. ¿Una sola? ¿Que la tape? ¿Esta la tapa? Un minuto. ¿Pero cuántas galletas? Ah, ok. ¿Qué pasó? ¿Todas las 7? ¿Qué pasó? Tápelo y calcule un minuto. Ok. ¿Y dónde está el botón de esto? Acá. ¡Me avisa! Espere. Yo creo que ya. ¿Ya? ¿Quedó bien? Pero destápelo para ver cómo va. No, marica, no ha licuado harto. ¿Nada? ¿Echa más galletas? Échale más paquetes. Pero sin regarlas. ¿Todas? ¿Ah? ¿Todo el paquete? ¿Qué? Hable bien, pronuncie. ¿Todo el paquete? ¿Todo? ¿Cuántas más? Tápela y vuelva a licuar. ¿Así? Espere. Apague. Esperen, no espere. Quítele la tapa. ¿Bien? Esperen. No, siga moliendo. ¿Más? Una pregunta, y si cambiamos de método de demolición. Sí, toca. Arica, no está funcionando el método. Toca que coja ahí y acá está el plato. Espere. Ahí está el plato. ¿Pero la echamos acá? ¿O en la olla? ¿Qué? ¿Aquí o en
¿Eso toca pesarlo? ¿Sí? Quítelo y póngelo acá. ¿A dónde? Ahí, ahí. ¿Así? Ahí quedó, acá quedó. Pero toca que... Espera que acá quedó. Epa. Pero más o menos. ¿Más? ¿Mucho más? 2 libras y media. 2 libras y media de galletas. Espere, Ahí no hay 2 libras y media de galletas. 250 gramos. 250 gramos. ¿Cómo coño va a mirar? Ya vamos a ahora 57. O sea, faltan 4. ¿Cómo voy a No, mirar? mentira, van 60. Póngale cuidado. Creo que el método es echar de a 2 galletas. O sea, ¿De a 2 nomás? De a 2 galletitas para que muela harto. Porque si le echa mucho no está moliendo. Ok. Ahí van 60. 60 gramos. Ah, pues. Venga, le digo, sí, ahorita. Ahorita la próxima galleta la va a coger con sus manos y la vamos a moler, ¿listo? No, con sus manos. El Por eso- sobre. El sobre. Ah, ok. Pero ya con esa terminemos así. Ah, ok. No, pero hágale. No, pero ya. ¿Ya? Espere. Destape. Así quedó bien. Es que así sí quedó bien. Entonces esta te la has hecho. No, pero entonces sí, coja las 2 que faltaba y la otra la hace con la mano. Las 2 que le faltan, termínelas ahí. Las 2 que le faltan. pero las no- pone ahí. Pero no es mejor que saque. Las 2. Las 2 que le faltan. ¿Las has hecho acá? Ahí. No, para que termine. ¿Qué? Las 2 que termina ahí para llegar a los 250. Sí, la otra. El otro Entonces paquete, sí. la ¿Ah? muelo así para que más fácil, ¿no? Venga, ahora coja el otro paquete. Mire, no. Acá abajo, ese. Y muérdalo usted así. Muérdalo así harto. Pero así lo más que pueda. Porque es que son 260 gramos y llevamos 61. ¿La he hecho acá? Sí, ahí, pero sí, échala ahí. Acá ya tiene. Acá abajo. Ahí, ya está molida, échela. ¿También? Sí, échela ahí. No sé qué estoy haciendo. ¿Otra? Tápelo. No, al revés. ¿No? Bueno, ahí sí, ahí, hágale. Gírelo, agítelo y a eso, así. ¿Qué pasó? Se desconectó. Espere que se desconectó. Oh, se electrocuta. Poquito más bajo. No, ahí no, ese está tapado. ¿Acá? Ahí. Bien. Y es muy máquina. Está muy máquina. ¿La hago así? Hágale, sí, sígale haciendo. Ajá. Ya, ahí. Mira, a ver qué pasó. Voy a mirar. ¡Destape! Ya, ahora échelo ahí. ¿A dónde? Ahí. Suavecito porque lo riega. Espere, ¿cuál? Ya. Échelo ahí. Epa. ¿Más? Métale el dedo. ¡Diablos, señorita! No, pero más para atrás. ¿Cómo Ahí. ¿Ya? Epa, bien. ¿Y Va a esto? 170 y son 260. O sea, más. 250. Y eso lo podemos ir echando acá porque ya ahí se va a llenar. ¿No? ¿Sí, no? Igual vamos sumando. Ah, 250. Menos Y eso 170. se mezcla con la mantequilla después. Listo. Entonces, póngale cuidado. Hay 175 en el vaso. Son 250. O sea, faltan 80. Pero, o sea, solamente podemos mover el plato hasta que llegue los 250 para después mezclarlo con la mantequilla. De hecho, está acá. O sea, faltan 70
Y 5, 75. O sea, faltan 70 gramos para llegar a la medida exacta. Usted va a coger, en el plato hay 170. Coge y los echa en otro plato de al ladito. Ahí Pero es el plato que tiene... No. Estas galletas, eche las otras en el recipiente. Acá. Ahí. En el otro plato donde ya he hecho lo otro, lo va a echar en otro plato más grande. Ah, ok. O sea, es... No, epa. ¿Esto? ¿Aquí? Ahí, ese plato a la derecha del que tocó, a la derecha. Un poquito más para allá, ahí lo va a este lo echar. echo acá. Ahí lo va a echar. Cójalo los dos. Muy bien. Excelente. Déjelo centradito. Epa. Ahí. Y ahora Otra, pero yo. Échale otra. Está cantando tu hijo. Échalo ahí. Espere, con la tapa está abajo. Epa. ¿Más? ¿No? Ahí, ¿No más? tape, no más. Ay, esto se dañó. En ese momento, Cell sintió el verdadero terror. La tiene al revés. ¿Cómo así el La tapó al revés. Ah. ¿Así? Sí. Ah, con razón no funcionaba. ¿Así? Sí. ¿Ya? Sí. ¿La he hecho acá? Sí, en el otro. Yo diría que una vez en el otro. En este. No, mentira, no. En este porque tenemos que medir. Sí, cae y la cagamos. O sea, nos faltan 80. Yo digo que ahí. ¿Ahí? Otra. Los gramitos que hay ahí, que tienen el recipiente, completan para echar en el vaso, no más. Porque ahí actualmente en la gramera hay 75. O sea, ¿cuál es el gramito? O sea, ahí eso, limpie bien y lo echa allá. Ajá, apenas. Meli que no sale ni en TV. Dice que Santa, pero ahora quién te ve. ¿Así? Bien. ¿O Sí, le bien. echamos más? Nos pasamos por uno, pero pues no para nada. Ahora mezcle ese plato en el otro. Con este. Ajá, epa. Ahí. Bueno, ya me puede quedar quieto. Espere que va a mirar las instrucciones de Umar. ¿Qué sigue? Vamos a la mantequilla. ¿Cuánto de mantequilla? 90 gramos de mantequilla. Pero derretida. Esperen, primero vamos a medir. Hay 65 y son 90. Pues échele más. ¿Ah? Échele más, ¿no? O sea, pese la mantequilla que tiene producción y hay 65. Y según lo que me dice Umar son 90. O sea que la cagamos. Dale. Producción, Venga, pause. Présteme esa hojita y yo me la llevo. menos 3 puntos, producción. No, producción, sí. Entonces vamos con el segundo paso. El segundo paso, decía Umar que eran 90 gramos. 90 gramos ¿De de qué? mantequilla. ¿Y esto cómo voy a ver cuál es 90 gramos y no puedo ver? ¿La destapo? Espere, acá hay, vale, cuidado, acá hay 125, es decir, menos 35. ¿Por aquí? Por eso, menos 35. Le va a pasar el cuchillo. Coloque primero allá. Ajá. En la pesa, ahí. Y la va a cortar ahí. ¿Ahí? Sí. Pero toca abrirla, ¿no? Hágale, yo le digo más o menos dónde quita. Espere, porque toca abrirla. ¿Cuánto pesa el papel? ¿Ahí? No, muy poquito, nada. Ahí. ¿Ahí? ¿Y cómo quito esa Sí. Si se me maneja bien, yo le doy su mansión. Sí. ¿Y aquí hago con esto? ¿Dónde la pongo? Espere, déjela acá en este sobre. Acá. No. En un sobre las galletas. Ahí encima. Pongámosla por aquí. Marica, 82. Faltan 10 gramos. Ahí. Espere. Otra vez vaya a donde... Epa. Si eso tiene 35, no. Ahí. Sí, ahí. Y coja esa parte. Apenas. ¿Sí? Apenas, 93 y quitan el empaque y melo. Producción, ¿me regala un trapito, por favor? ¿Qué? Trapo.
Ah. Tíralo de allá. Yo lo agarro. Tíralo que Trujillo lo agarra. Toca ir a traer algo. No, pero ella, un trapo, se agárrelo. ¿Un trapo? Ok, limpien. ¿Dónde está el cuchillo? Espere. Déjelo allá, epa. Pero ahora toca mezclar esto, ¿no? Ah, toca derretir primero la mantequilla. Póngale cuidado. Vamos a hacer la magia de la producción, pero necesito que me coloque la mantequilla acá en el otro plato. En el plato, epa, ahí. ¿Este? Pero colóqueme la mantequilla ahí. Epa. Ojo, se detiene. Oh, epa. Ajá. Aquí. Quítele el paquete, todo. ¿Ya? Ahí nomás. Yo me la llevo y voy a traer la derretida. ¿Sí? ¿Toca traer la derretida? Listo. O sea, Ya vengo. para aclarar de todos modos que aquí somos muy seguros, la producción se va a encargar de ayudarnos a derretir la mantequilla, ¿no? ¿Derretirla? Sí. Bueno, a tener que hacer lo que tengan que hacerle con la mantequilla. Entonces ya la traen y ya volvemos. Ojo que la mantequilla está caliente. Ojo que está caliente. La mantequilla. ¿Y yo qué hago? Según la receta toca mezclarla con las galletas, ¿no? ¿Pero a dónde la...? Échemela acá, mire, yo tengo el plato. Epa, échela ahí. Échela ahí. Déjela en la maleta y la va a revolver. ¿O qué le va a regar? ¿Qué? No. El otro, esa, epa. Tome. Te estoy pagando. Y ahora déjela ahí en la mesa y revuelve. ¿Revuelvo? Sí, señor, pero suavecito, vaya. Suavecito. Pensando en lo rico que lo hicimos aquella noche. Te llevo en la brusuna yegua, dime cualquier pose. Ahí la lleva bien. Combine con tu aroma con la brisa. Nos vamos a corcho. No. Se está saliendo ahí. Yo creo que la técnica es revolver con la pala parada. Haga de cuenta. Epa. Ujú. ¿Pero así? Sí, algo así. Con lo rico que lo hicimos aquella noche. ¿Cuánto? ¿Se ve feo? ¿Se ve feo? No, espere. ¿Qué sigue después? ¿Ya? Queso, crema. Espere. ¿Uno o cuánto? Espere, ¿esto ya? O sea, Pues sí, ¿de no. revolver está bien? Espere. ¿De revolver está bien o más? Bien, de revolver ya está bien, ya está bien. Listo. ¿Qué sigue? O sea, olvídese de esto, según lo que me dice Omar. Ya, dejamos ahí. Sí, délo ahí. Ahora- ¿Qué sigue? ¿Con qué? Esperen. ¿En qué? ¿En el de mantequilla después? En la olla. ¿Esto? Ahí. ¿Qué? Póngale cuidado. Se va a coger un tarro de queso crema, ¿sí? ¿Cuánto? ¿2? 2 no más. 2,5. 2 tarros. Epa, ese es un tarro. Lo va a echar en la olla, pero son de ese 2 tarros y medio. Listo. De ese son 2,5. Epa, dele palmaditas. Dele. No, ya, creo. ¿Ya? Bien, pero métale el dedo. Falta un tarro y medio. ¿Ya este Epa, ya? está bien, ya olvídese de eso. ¿Cuánta? Ah, para revolver con esto. Ahora este, acá viene la clave, olvídese de ese, ¿Ya? ese. De este va medio. Espere porque ese lo vamos a hacer con cuchara. Hágale, yo le digo. ¿Con sí, esta? ahí. Hágale. Sí. Hágale. Ahí, yo diría que ahí, Omar. Ahí, 2,5. Sí, ahí, ya, olvídese de ese entonces. ¿Y esto? Sí, ¿También? no, sí. Eso. ¿Qué sigue después? ¿Cuánto? ¿170? ¿181? ¿180? ¿Qué cosa? 180 de este. Pero entonces, ya le echamos en un... Voy a traer otro recipiente. Ah, ok. No, así. Aquí. Eso es leche condensada. Epa, eso es leche condensada. Espere. Tiene 300, pero son 180 o 170. La mitad. No, no se puede partir, toca en otro recipiente. Espere. ¿Cuánto es? ¿180 o 170? 180. Espere, voy a traer otro recipiente.
En este plato. ¿Qué se me hizo ese perro? Oh, es que ya está muy sucio. No pasa nada, todo se mezcla. Espera, no está muy sucio. Que ya va a llevar. Oh, mire. Espere, no. Ella trae acá. Espere. Ya, bien. Ahora sí lo puede echar. Ahí, ya lo puede echar. Yo le digo. Suavecito que son 180. Suavecito. ¿Ya? Faltan 10. Suavecitico. Faltan 3. Faltan 2. Ahí, para allá faltan 2. ¿Más? Poquitico, peor. Uy, que lo bien. Ya. No mentira, 2. Poquitico. Ahí. Ahí, apenas. Esto ya no más. Sí, olvídese de esa. Y esto acá. Y lo va a echar ahí, epa. La cuchara. La puede revolver con la cuchara allá, ¿no? ¿Sí? Eso, revuelva. Ah, no, ¿con este? Con este. ¿Cuánto? Espere, aguante. Pero vamos a revolver con este. Pero, no, con este no va a revolver. Olvídese de ese. ¿Y esto ya quedó limpio? No, ya sacó todo lo que tenía que sacar, ya. ¿Cuántas cucharadas? Una cucharadita de esta chiquita. Si ve esta cuchara que le estoy tocando acá, es llenarla. Poquitico, espere. Ahí. ¿Ahí? Listo, ya. La echo. Ahora échela. ¿Bien? ¿Cuántas? ¿Una? ¿Solamente una? Sí, ya nomás. ¿Ya? Entonces esta la puede tapar. La tapa está acá. ¿Y revuelvo? ¿Qué sigue? Revolver. Pero vamos con este. O sea, Acá. ese es batir. Como un bolinillo. ¿Así? Epa. O así. Epa. Pero harto. ¿Cuánto tiempo revuelve? 2 horas. ¡Ah! 2 minutos. ¡Ah! ¿Yo como así? ¿Ya? No. Hasta que quede homogéneo. Hágale. ¿Más? Siga. Unos momentos después. Ya. Espere, ya. ¿Ya? ¿Qué sigue? Una cucharada de gelatina. ¿Sí? Solo una. ¿Sí? ¿Una? ¿Solo una cucharada? ¿Una cucharada de agua? 5 cucharadas de agua. O sea, pero 5 de las chiquitas. ¿Esta? Son 5. ¿Y la va a echar allá? Acá, ok. ¿Aquí? No, mire, póngale cuidado. Ahí, en este va a echar 5 cucharadas de estas de agua. En este. Acá, en ese plato. ¿Así? No. Sí. Pensé que no iba a funcionar, pero funcionó. ¿Así? ¿Está Sí. llena? A 2. 3. 4. 5. Listo, ya nomás. Ya. ¿Qué sigue? La gelatina, ¿no? ¿Cuánto? Una cucharada. ¿Una cucharada? Una cucharada, pero primero destape la gelatina. Una. ¿Está? Enderezcala. Ahí nomás. ¿La echo acá? La echa ahí. Échala ahí. Échala. ¿La revuelvo? Espere, revuelva. ¿Qué más sigue? ¿Esta? ¿Para dónde? Se ¿Ya? tiene que poner dura. ¿Pero cómo? ¿Cómo es? Espere, ¿cómo se pone dura? ¿En la nevera? Ah, ok. ¿Cómo la pongo? No le metes seriedad, marica. ¿Cómo quiere que la ponga? Póngale cuidado. Es horario familiar. Esa es la horario regla. familiar. ¿Cómo es que la ponga dura? Póngale cuidado, ole. Espere. ¿Esa gelatina para dónde va? Para la nevera. ¿A la nevera? ¿Sigo revolviendo? ¿Con más agua?
Espere, no, espere. Es que estoy tratando de entender para poder darle el mensaje. A fuego. ¿Cuánto tiempo? Hasta que se derrita. Me llevaron la gelatina. Mi gelatina. Ya llegué con la gelatina. La gelatina va acá y se revuelve. Esto. No, el agua déjela allá. Ahí está bien, ahí está bien. ¿Qué? Esto. ¿Esto? Va a revolverlo con la gelatina. ¿Sí? Yo no sé la gelatina. Revuelva, ahí. Échela. Ahí. Ajá. No tiene la espátula para limpiar. Espere, no, ya ahí quedó. ¿Sí? Tome. Revuelva. Pero revuelva bien. ¿Ya? Bien. Sigo. ¿Qué sigue después? Hacer cama de galletas. ¿Qué? ¿Dónde? O sea, y echársela acá. ¿Seguro? ¿Qué? O sea, toca otra vez más. O va a hacer camas. ¿Por la mitad? O sea, pero no. Ah, cuadritos. De estas saque cuadritos no tan chiquitos. No, ¿cómo se llama eso? No. O sea, la No gránulos, sino grandecitos. O sea, pero ok, primero ya. hágale, sí, pero no tanto. O sea, un poquitico nomás, como para que se sienta. Ya. Bueno, ahí ya. Destápelo y lo eche, que lo eche, ¿sí? Sí, destápelo y lo echa. ¿A dónde? Acá en la olla. Epa, ahí. ¿Ahí? Ahí. ¿Que revuelva? ¿Cuántas galletas más? Otra. Con esta haga lo mismo. ¿Y ahí qué? ¿Revuelvo? ¿Revuelva otra vez? Revuelva. ¿Quién me cogió el trapo? ¿Ese? ¿Dónde? Duman, el trapo. Pero ¿para qué el tambor? Espere. Trapo. ¡Espere! Agua. ¿Quiere agua? ¿Eso? Trapo. ¿Para qué? Ah, para que limpie las manos. Eso. ¿Ya? ¿Qué más? O sea, a revolverlo con este. No, primera capa. Acá. Ah, ok. Póngale cuidado. Ese plato. Epa. Lo va a echar acá. Acá en ese bol. Ahí, lo va a echar. ¿Todo? Entonces, espere. Con esta. Con este. ¿Todo? Lo va a echar acá. Sí, todo. ¿Todo? ¿Seguro? Bueno, todo. Sí. Todo. Ah, pero el plato no lo vaya a echar. Ah. ¿Ya? Pero no eche más que falta todavía hay harto. ¿Ya? Ya. Deja el plato. Ahora va a comer con eso. Va a comer con eso y le va a hacer capita así. No, pero no meta la mano, cochino. ¡No! Espere, no, ahí, cójalo del extremo. Eso, pero hágalo decente, marica. Epa, un poquitico, no, pero Fernet tiene más estilo, quién sabe qué. No, marica, no, Fernet. Empecemos de nuevo. No, póngale cuidado. ¿A dónde hay más? ¿En la mitad? No, todo lo tiene allá. Acá está todo. Sí, entonces, no, así esa técnica no. Yo le digo cuando haga eso. Mientras tanto, revuélvase. No, impotencia tan brava. Venga, yo le voy a ayudar porque es que la verdad me tocó salvar la receta. Yo ya lo voy a hacer acá. O sea, producción, Bueno. acá sí tocó intervenir. Todo porque que quede un postre bien hecho. O sea, O lo que se por pueda. estética tocó intervenir. Y eso quedó mejor. Yo dejo el trapo aquí en esta esquina y se lo Espere. llevan. Dame. Ah, yo creo que quedó bien. Quítese el trapo de ahí que baña la receta. Ahora echar esto. Vale, cuidado. Quite el rodillo. No, déjalo yo. Pero es. Ahí. Ahora échalo ahí. Que lo mueva. Ahí le está ayudando. ¿Ves? Que es un trabajo en equipo. ¿Pero qué? ¿Ya? Bueno, quítese ahí.
¿Qué más? ¿Bien? ¿Ya? Espere. ¿Ya? Espere, que estoy terminando de dejar homogénea la... ¿Ya casi terminamos? ¿Sí? Espere, no vaya a meter la mano. ¿Listo? Ahora llevarlo por nevera 2 horas, ¿o qué? Ah, toca ponerla pero de decoración. Epa. ¿Qué toca ponerle? Espere, póngale cuidado. No, pero también así, partida. A la mitad. Ya. ¿Así? Las va a regar, pero trate como si a mirar el man que hace el de la sal. ¿Así? Sí, epa. Espere, calcule dónde está. Póngalo, vale. Calcule dónde está. Espere. Calcule dónde está el coso para que lo haga. Ahí. Ok. Entonces usted calcule, epa. Échalo. La idea es que le eche ¿Así? adentro el... eso. Epa. No. Yo me Lo tiro. echó todo en un lugar. Pero bueno. Ya. ¿Otra galleta más? ¿Otra? Yo lo voy a hacer yo. ¿La mitad? No, yo lo voy a hacer. ¿Qué era? Ah, era dejarla entera. Entonces dejemos esta. ¿Cuántas? Pero pues ya rompió una de chela, ¿no? Sí, primero la ropa. Bueno, acá hay dos que salgo. Pero que quedan, las dejo paraditas. Ok. La verdad, si Masterchef me mira, que me lleven, la verdad. A mí también. A los 3. ¿Tú también? ¿Sí? Si usted es de Masterchef y de pronto quiere 3 profesionales, llámenos. Profesionales en desmadres. ¿Le ayudo? No, ya terminé, no haga nada. Todo el trabajo lo hice yo, ya solo decoró y ya dijo que ya no le ayudara. Ahorita dice que lo hizo todo él. Ahí va para la nevera. ¿Cuánto? 2 horas. Espere. ¿La va a llevar para la nevera? Sí, para la nevera, voy a llevarla. Espere, entonces digámosle a la gente que en este momento ya creo que terminamos. ¿Dónde está? Acá. Creo que terminamos. Ya solo queda llevarla a la nevera y mostrárselas a ustedes cómo quedó al final. Así No que le puedo escuchar, p***jo. Hable, pronuncie bien porque me da frustración, no sabe lo que está hablando. yo le estoy hablando a usted, estoy hablando a la cámara. Papi, se le hace que son 2 horas para la nevera y ahora continuamos. Sí, eso. ¿Ya dijo? Espere. Ahorita vamos a llevarla a la nevera y en 2 horas continuamos. Bueno, listo. Oh. ¿Qué galletas? 2 horas después. Bueno, muchachos, ya pasó un buen rato, ya pasó un buen tiempo, ya se supone que debería estar el postre, ¿no? Entonces, Se supone que acá depende si nos graduamos como chefs o no. como reposteros, como reposteros. Y la primera vez que Fernán va a ver el postre. La primera vez que yo veo el postre, así que me voy a sorprender y vamos a probarlo. Pero antes de que lo veamos, ¿qué fue lo más complicado? No, para mí todo. Yo creo que Sí, yo creo que a mí me afectó mucho el no poder ver, no poder saber qué estaba pasando. Y a Yo Duman, quería decir muchas cosas. Duman, yo sé que le afectó demasiado. Que me tocaba dar señas. Yo creo que el que más lo disfrutó fue Truby con su buena música y relajadito, Claro. diciendo haga esto, haga lo otro, entendiéndole las medio no, señas pero a a Duman. veces es complejo porque Uma a veces me decía cosas que yo no... No, Que yo no no le entendía. decía nada. Pero, no, o sea, como... Usted no entendía. No entendía, pero... Era un trabajo en equipo, o sea, tocaba interpretar. Bueno, entonces producción va a colaborar con el postre, sacarlo a la nevera. Miren esta magia que va a pasar, miren esta magia. Miren esta belleza. O sea, califique esto. ¿Pero lo miraron? Pero bueno, o sea, ¿Lo esperaba así? a primera vista, después de poder ver durante un buen rato, se ve decente.
Yo hubiera puesto estas galletitas así paraditas. De pronto. Pero así Es está. que le pusieron estas tres así paraditas como para que la luz Refleje. choque acá y pum se devuelva. Y... Sí, está todo Pero que bien. piensa en todo, güey. Bueno, porque- Sí, sí, bien. Un Bien. pensante. Entonces, O sea, estas tres galletas somos nosotros. Ah, sí, o sea, ¿cuál es el más negrito? una representación. Tú, Esta que no tiene crema. O sea, que estamos para tal cual. bueno, Bueno, muchachos, la verdad por presentación yo le voy a dar un 8. la verdad yo también lo veo bien. 8, un 8. Dumar, ahora sí hable, Dumar, exprésese, ¿qué piensa del postre? No sé. ¿Cuál es la parte más frustrante para Omar en todo el proceso? No, pues cuando no me Uy, para mí entendía- hubo una parte donde Fernet casi le echa el trapo encima de la mezcla, marica. Yo casi lo mato. Sí, Claro, una que parte Andrés de donde... una vez le hizo así. Sí, Yo que lo vi. mira, estaba por acá. Yo, pasaba la el verdad, yo trapo. no vi eso. No, pues claro, porque no sé. Uy, yo dije, uy, de acá eso las caga. Pero bueno, creo que depende mucho de cómo sepa. Sí, va a haber un próximo video, ¿no? Si va a haber un próximo video. De todos modos, si quieren un próximo video, suscríbanse, déjenlo aquí abajito en los comentarios. Dejen su receta. Para en los comentarios. el próximo video. ¿Qué otra receta les gustaría? ¿Qué otro tipo de dinámica, se podría decir, les gustaría ver? Entonces, ¿probamos o qué? Pero no sale, o sea, no sale porque no es... Una galleta. O sea, no es... ¿Cómo me explico? No es una torta. Viste, es que necesitamos era Dumar. Vea. Punto gol. Síganos en Instagram como Omar. Bueno, coja su pedazo. Ve su pedazo. Coge su pedazo, listo. Roji, parta otro pedacito acá. Van a decir si eso yo lo han comido antes. Pues tiene buena pinta dentro de todo. Y los ¿De qué? ¿para qué eran? Mira la capa. No, ya toca así. Probémosla. A ver qué tal. La verdad está bueno. No lo volvería a hacer sin ver. Pero, todo rico, ¿no? No le tenía fe por el queso crema. Pensé que iba a ser muy invasivo. Con un poquito de sal, pero no. Dumar sin palabras, como todo el video. La verdad. Este está es un bueno. postre que si tienen la oportunidad de hacerlo, háganlo, pero solo una vez en la vida. No me enteras Y utilicen todos sus sentidos. Traten de utilizar todos sus sentidos para poder hacerlo. No, está bueno. ¿Qué les mejoraría? De pronto le hubiera echado más leche condensada. Sí. Porque el queso crema le Es muy Se invasivo. siente- se Sí, siente un poquito. quita pues, El sabor, el queso crema le quita todo el sabor, sí. A la leche condensada, lo dulce, sobresale mucho. sobresale un poquito más. Pero también es una ventaja porque usted no tiene como un postre como tan invasivo de luz. O sea, ya depende de gustos. En lo personal, yo, para mejorar esta receta, le daría más leche condensada. Un poquito más de leche condensada, sí. De resto, Bien. Excelente. Textura rica, bien. sí, tiene buena textura también. Aquí abajito, acá en la descripción del video, aparece los Instagram de mis acompañantes del día de hoy. El señor Dumar, Punto gol, que no es lo mismo. dumar.gol. Todavía que lo sigan en las redes sociales para que averigüen por qué es punto gol. Ya van poco a poco conociendo porque es punto gol. Y el buen Truji, el de todas las veces, ustedes ya saben. Si quieren una próxima receta, déjenlo acá abajo en los comentarios qué les gustaría que hiciéramos. Y la próxima receta puede ser sin sentido, o sea, para que nos vean con todas nuestras habilidades en la cocina. Sin sentido o con sentido. Con todos los sentidos. O sea, para que tengamos- Cocinando, literal. Cocinando literal, para que tengamos todas las capacidades y Es una excusas de nada. competencia Masterchef entre los tres. Puede ser. Ya le entendí cocinar sin sentido. Digo, bueno, cosas, ¿no? Señores, si les gustó este video, suscríbanse acá abajito, denle like, compartan, denle a la campanita y nos vemos en una próxima ocasión con un video nuevo. Hasta luego. Qué raro. ¿Y ahorita qué sigue? Bueno, está mal. Me llevaron la gelatina. Hay 65 y son 90. Pues échele más.